Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Eger şimdi siz bizlerni seyretseñiz, demek ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması, biz can yürekten epiñizni selâmlaymız. Bugün bizim yayınımız acayip bir şekilde olıp keçecek ve işte keliñiz er şeynen nevbet-nevbet ile tanış olayıq. Daim olğanı kibi Cemil ağa Karikov yayınımızda bizlernen beraber olacaq ve Cemil ağadan ğayrı bugün bir çoq musafirler. Birinci bizim ustalarımız bu Taraf çalğı taqımı, olarnı taqdim etmege isteyim sizlerge ve yaqınca tanışmaq içün, işte, olarnıñ reberine Osman Dülgerovke söz bermege isteyim. Osman, buyur. Bizde davulda çala Müslimov Kâzim, akkordeoncımız Sabalayev Nuri, Abibullayev Abibullayev Alim ve İbraimov Servin. Pek memnünmiz. Ve Osman Dülgerov, qıymetli dostlar. Dlâver ağa Bekirov, endi belli insan, siz onı bilesiñiz. Dlâver ağa da daim olğanı kibi bizlernen beraberlikte. Ve bu da episi sırlar degil, Cemil ağa. Eñ, işte, esas solistimiz, bilgenime köre, endi bir çoq vaqıt sizlernen beraber çalışqan istidatlı bir qızımız olacaq. Pek doğru ayttıñ, Ridvan bey. Lâkin onı da qayd etmek kerek ki, o birinci kere bugün Yayınımızda. Yayınımızda iştirak etecek. O, menim yañı talebem. Endi üç ay devamında biz çalıştıq ve bugün biraz cesürlendik. Qısmet olsa, bu teleprogrammanı milletimizge taqdim etmege ister edik. Yañı solist, yañı eski türküler yañğıracaq bugün. Ve, sayğı dostlar, eger kim diqqat ile seyir etse ATR telekanalınıñ yayınları, elbette, bile Tatlı ses konkursınıñ keçken yılların seyir etseñiz, elbette, siz bu insannı biledirsiñiz. Şimdi onıñ adını aytmağa isteyim, Aziza Hacırahimova, qıymetli dostlar, bugün olacaq bizim yayınımızda. Asılında, Cemil ağa, keçken yayınımızda bizde Canköyden kelgen istidatlı balalar iştirak ettiler, ocalarınen beraberlikte. Añlağanıma köre, Canköyniñ istidatları daa bitmedi, bugün de aynı oylar yayınımızda olacaqlar. E, elbet. Aziza Canköyde oqudı, soñ iştirak etti bizim Tatlı ses festivalde, konkursta. Endi orta mektepni bitirdi ve ileride çoq ister edi Türkiyege barmağa ve anda devam etmeye. İnşallah, o maqsadına erişir. Şimdi men onnen çalışam ve bugün bir sürpriz kibi bir şey olacaq. Biz tek vokalnen oğraşmayıq, ondan da ğayrı ögrenemiz yavaş-yavaş milliy çalğı alette çalmağa, o qısasa bağlamada. İnşallah, bugün teleseyirciler şad olurlar. Eger men doğru añlağan olsam, demek Cemileğa Aziza istey bu muzıka, vokal boyunca tasilni Türkiyede devam etmege. Qısmet olsa. Çoq yazıq ki, bizde bu çalğı alette çoq yazıq ki, ocalar yoq. Mümkün öyle de aytma, bizde tek birinci basamaq, başlanğıç. Lâkin, elbet, professional şekilde istesen icra etmege, elbet, Türkiyede, belkim Azerbaycanda oqumaq kerek. Ve endi böyle programmamız boyunca alsaq, nasıl yırlar, nasıl eserler? Menimce, bugün pek meraqlı yırlarnı biz azırledik. Birinci yır bizde olacaq Oduncılar. Milletimiz bile bu yırnı pek yahşı, lâkin çalğıcılar arasında bir qaç tane variant bar. Bugün biz mahsus qıyaslacamız. Eñ birinciden eñ eski variantnı çalacamız. Bu variant ale daa yaşay Türkiyede ve türk çalğıcıları onı pek yahşı bile ve sanadan olsun, televizion ve radio vastasınen olsun icra eteler. İşte, bugün biz milletimizge o variantnı da köstermek ister edik ve soñra ekinci variant olacaq. Demek, qıyaslamağa çare Elbet. olacaq böyle canlı şekilde. Aslında bizde ve Türkiyede biz onı sıq-sıq ayta edik, pek çoq yırlar bar, lâkin bizde rusça, rus tilinde aytqanda, lokalnıye razliçiya, demek, yöresel aytalar Türkiyede. İşte, onı bugün köstermek tırışacamız. Demek, qıymetli dostlar, sizge de meraqlı olğandır, şübesiz. Keliñiz, işte, baqayıq bu farqlarnı, qıyaslayıq. Şimdi Oduncılar yırı, amma onıñ türk variantı Yırla sazım programmasında icra etecek Aziza Hajarahimova. Yaş kiremiten su damlar, O yar meni ne añlar? Er yanlar qalabalıq, Bulunmıyor tınğalar. Yaş kiremiten su damlar, O yar meni ne añlar? Bul-bul olsun, dögülsün, Seni öpip dudaqlar. Sayğı dostlar, bu Türkiyede darqatılğan Oduncılar yırınıñ variantı oldı bizim yayınımızda. Ve Cemil ağa, Azizanıñ, mına, diñledik işte, sesi pek meraqlı. Böyle mütehassıs olaraq ne aytmağa mümkün onıñ sesi aqqında? Elbette, Azizağa daa pek çoq çalışmağa kerek. Lâkin men neni begenem, o pek işkir bir qız, tırışa, yañı-yañı türkülerni ögrene. Ondan da ğayrı, endi tekrarlayım, milliy çalğımıznı aldı, milliy çalğı aletini ve inşalla ileride yahşı çalacaq ve eñ esas mesele, yahşı icra etecek, yani yırlacaq. Demek, Aziza azır siz kibi gece-kündüz çalışmağa. E, elbet. Çünki biz pek tez bu işni yapmaq bizge kerek. Bir yıl bizde bar. Qısmet olsa, belki qışta, belki baarde, bilmeyim, işte Türkiyege baracamız. Kösterecemiz Azizanı. Pek meraqlı. İşte, Türkiyeden kelgen variant oldı bizim yayınımızda. Endi bizim, şimdi, e, Qırımda darqatılğan variant, Elbet. oduncılar. Lâkin kene de tekrarlayım, bu oduncılarnıñ daa bir variantı bar. Onı, bu variantqa aytalar eski oduncılar. Demek, Qırımda atta bir qaç variant bar. Elbet, elbet. Aha. Şimdi Qırımda olğan eski variantı. Şimdi Qırımda yañğıran Asırlar boyunca variantnı biz çalacamız. İşte, keliñiz, diñleyik. Ziyadece laf etmek çoq mümkün, sayğı dostlar. Keliñiz, diñleyik, kene de Aziza Hacırahimova icra ete. İşte, qıymetli dostlar, qıyasladıq eki variantnı, Oduncılar türk variantı ve bizde, Qırımda olğan variantı. İşte, men başqa taraflarnı bilmeyim, lâkin bu türkülerni diñlep aqlıma ne keldi, mına, qırımtatar variantını yırlağan oduncı ziyadece odun toplar, çünki anda bağlaması biraz tezce, işte, çapqalamağa çare ziyadece. Amma türklerde belki gaz çoqtır, olarğa odun o qadar çoq kerekmey ve variantı da biraz böyle yuqlamağa ziyadece. Oduncılarğa çoq oşamay, ğaliba. Menimce, bu şahsiy fikirler. Onı baqacamız, Ridvan bey, çünki bir-eki aydan qış kelecek. Kimge ziyade odun kerek olğan. Elbet. Endi, Cemil ağa, biz, işte, yayınımıznıñ başında tanış ettik, Taraf çalğı taqımı bizlernen beraberlikte bu işbirlik aqqında, işte, nasıl olıp bu işbirlik peyda oldı aslında? Nasıl oldı? Men balalarnı, çalğıcılarnı çağırdım. Ve, işte, baqayıq, ileride ne olacaq. Elbet, balalarğa çoq çalışmaq kerek, çünki qırımtatar muzıkamızda pek çoq incelikler bar. Lâkin yavaş-yavaş, inşallah, tırışarlar. Osman, asılında Taraf çalğı taqımı ne vaqıt meydanğa keldi? Nasıl toplandıñız siz? Biz toplandıq, toplanğanımız eki yıldan ziyade oldı, eki yıldan çoq oldı toplandıq. Başta üç olıp toplaşqan edik, soñ Müslimov Kazim da qoşuldı, bu davulcımız, darecimiz degen dayın. İ ilâhre çalışamız, areket yapamız qolumızdan kelgeni qadar. Cemil ağa sağ olsun, bayağı şeyler ögrete. Endi eki, eki yıl demek siz böyle beraberlikte çalışasız. Ebet. Ve pek güzel, nevbette bizde Çifte qaranfil yırı olacaq. Qaranfilni bilem, çifte telli bilem, amma çifte qaranfil, Cemil ağa, bu. O bir paradoks kibi bir şey, Edvan. Bir taraftan çoq sade bir türkü, lâkin ne içündir bizim icracılarımız işte diqqatnen baqmadılar bu yırğa ve onı da qayd etmek kerek, ne televizion, ne radio vastasınen yazılmadı bu yır. Demek, öyle de mümkün aytmağa, bugün bizde premyera, lâkin pek acayip bir türkü, pek tesirli bir türkü. Maqamı biraz benzey pek çoq qırımtatar yırlarına, lâkin o ayrı bir türkü. Meraqlı, kerçekten de. Keliñiz, diñleyik. Kene de Aziza bizde. E, bugün Azizanıñ benefisi kibi bir şey oldı. Benefis. Aziza Hacırahimova, qıymetli dostlar. Ve Cemil ağa aytqanı kibi, pek meraqlı Çifte qaranfil yırını diñleymiz. Devam etemiz, qıymetli dostlar, Yırla sazım programması ve Cemil ağa, siz nege qulaq astıñız şay? Siz ayttıñız, Aziza yırlamaqnen beraberlikte milliy çalğı aletimiz de menimsemege E, o seçti qısa sap bağlamanı, e, şimdi tırışa, ögrene. İnşallah, ileride episi yahşı olacaq. Ve fursatnen faydalanıp soramağa isteyim, bilem endi bir qaç yaşlar, balaçıqlar qatnaylar sizge ders almağa. O yerde de balalar ögrenecekler muzıka aletlerini, menimce. Qısmet olsa, elbet, balalar seçtiler bir de bir çalğı aletini, olar arasında işte qısa sap bağlama, uzun sap bağlama, aşıq saz, santur, qaval, zurna, Öyle çeşit aletler. Vurmalı çalğı aletler, ebet. Lâkin şimdi biz nenen oğraşamız? Ebet, qırımtatar muzıkanıñ nazariyatınen oğraşamız. Yavaş-yavaş, işte bir qaç tane ders endi oldı. Ve ileride, inşallah, bizim telekanalımız yanında olacaq bala çalğa taqımı. Qısmet olsa. Elbet, elbet. Endi, Azizanı, sayı dostlar, biz bugün körecekmiz, tek yırlağanını degil de, atta bağlamada çalğanını. Endi birinci adımlarını yaptı, demek o. Pek doğru ayttın, men de onı aytmaq isterdim. Elbet, o birinci adımlar. Bu çalğı alette Aziza üç ay çala, işte başlanğıç. Lâkin bir qaç tane yır endi serbest çala. Aşıq kibi. Aşıq kibi. Ve keliñiz diñleyik, işte, yır ise, yır aqqında. Yırnıñ adı pek meraqlı, Suv içtim, dilim yandı. Pek çoq yırlarda bu, tamam bu sözleri bar. Şimdi biz bir farqlı variantnı çalacamız. Süt içtim, dilim yandı. Ebet. Qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik işte böyle meraqlı yırnı, onıñ meraqlı şekilinde icra etüvini. Aziza Hacırahimova, Cemil ağa sazlarda. Ve Dlâver dostumız. Ve Dlâver ağamız bizlernen beraber. Keliñiz, diñleyik. Süt içtim, dilim yandı, ah amanın amanın. Süt içtim, dilim yandı, ah amanın amanın. Döküldü kilim yandı, qız sana hayranım. Döküldü kilim yandı, qız sana hayranım. Ben kilimde değilim, ah amanın amanın. Ben kilimde değilim, ah amanın amanın. Bahçemde gülüm yandı, qız sana hayranım. Bahçemde gülüm yandı, qız sana hayranım. Cendermeyim, cenderme, ah amanın amanın. Cendermeyim, cenderme, ah amanın amanın. Beni yoldan göndermeye qız sana hayranım. Beni yoldan göndermeye qız sana hayranım. Ben bir izinliyim, ah amanın amanın. Ben bir izinliyim, ah amanın amanın. Canıma kast elime qız sana hayranım. Canıma kast elime qız sana hayranım. Süt içtim, dilim yandı, ah amanın amanın. Süt içtim, dilim yandı, ah amanın amanın. Döküldü kilim yandı, qız sana hayranım. Döküldü kilim yandı, qız sana hayranım. İşte mına böyle ince bir usulda yañğıradı bizde, işte biz kördik Azizanıñ çalğanı. Amma Cemil ağa, bu usul maña bir qazaq çöllerini, işte, közüm ögüne keldi. Yoq, o bağlama usulı. Aslında, aytalar, tavırlar, farqlı-farqlı tavırlar bar. Lâkin bizim milletimiz, çoq yazıq ki, bu tavırlarnı unuttı. Bu demek, bizim milliy variyetimizge ait şey, Ebet, lâkin ebet, öyle unutılğan, bir, yoq öyle bir olğan. şekil, ebet, bar edi. Farqlı-farqlı şekiller bar. İşte, bugün, qıymetli dostlar, biz Azizanı diñledik yayınımıznıñ devamında ve adet üzre yayınımıznıñ soñunda bir instrumental kompozitsiya olacaq bizde. Şübesiz, endi öyle adet. Lâkin onıñ adı da pek güzel, Limon çiçegi. Men siz adını aytqanda, men belledim, tap qorqtım, belledim limonçiki olacaq. Amma limon çeçegi, bu, bu Bu instrumental nağmeniñ adı böyle limon çiçegi? Elbet, elbet. Onı eski-eski çalğıcılar, qırımtatar çalğıcılar olarnıñ arasında da bar edi, Bulgaristanda çaldılar, e men soñ onı notalarğa çevirdim. İşte, sayılı dostlar, biz sizlernen sağlıqlaşamız bugünge eñ eyi tilekler ile. Hatırlatam, Taraf çalğı taqımı bugün oldı Yırla sazım programmasında. Aziza Hacarahimova icra etti. Ve sağlıqlaşar ekenmiz, bizler sizlerge bir acayip bir Eserni diñlemege teklif etemiz. Limon çeçegi. Keliñiz baqayıq, nasıl ola eken o limon çeçegi ve ilerideki yayınlarımızda körüşkence.